Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛ nɛr mal a wëë kä naath diaal in kɔn ti liŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ. Dee mal derɛ wëë kä yɛ, ɛn mal tekɛ yɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 4 kä pay 4, ruɔ̱n 2025. Ɛn lɛr banɛ liŋɛ, banɛ ruac kɛ mɛn ca lat kɛ kui̱ Museveni, kuäär Uganda, mɛn cɛ lat rɛy wec kä Juba kiɛ kä South Sudan ɛn walɛ, ɛnɔ, kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ loc jɔk kɛ jɛ, locdɛ rɛy wecdɛ kä Uganda. Ɛn ɣöö ŋu mi cɛ lat, kiɛ ŋu mi cɛ naŋ kɛ rɔɔdɛ, kiɛ ŋu mi cɛ nyuɔ̱th nɛy ti kɔn ti la ji̱ South Sudan kɛ ji̱ Africa Union kɛɛl. Ɛ ŋu mi cɛ lɛl ban jɛ liŋ kä jɛn ruac ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, kiɛ ram mi pay channel mɛ pay jek, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ a nhiam kä ji̱ kä ɣöö bi ben kä Nuer Online TV channel. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n dee subscribe kä dee notification bell dee jɛ tuany. Kɛ ɣöö jɛn support dan a bi Nuer Online TV channel bi jɛ support kɛ jɛ. Kɛn ɣöö mi ci lɛr cɛ ben bɛ cua mal a cupi kä ji̱ gua̱a̱th dan ɛn pay bɛ rɛc. Ɛn rɛy lɛr kä mi bi kɔn liŋɛ, banɛ ruac kɛ mi naan ca lar rɛy wec Museveni. Kɛn kɔn ɣöö nhiam kä ruacɛ dan banɛ kuɛn bä yɛ nyuɔ̱th mi tɔt kɛ tin kɔn lɛr ro̱diɛn. Jiecɛn Bor, ci kɛn dec SSPDF, Agwelek Force, Abishok Force, ci kɛn kɛ joc. Kɛ ruac ɛn ca lat jiecɛn Bor, ci kɛn lat ɛn ɣöö ci kɛn Agwelek Force, SSPDF, mɛn Abishok, ci kɛn kɛ kɛp mec ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛn mec ɛ tɔ̱, mec ti cop kɛ 50 diɛw jɛ ɛ tëë wi̱c. Kɛ mec ti 50 ɛ tɔ̱ kɛ thorbiɛli ti mɛn cual kɛ Wulit. Ɛnɔ, kɛn thorbiɛl ɛn cual kɛ la pick up dan mɛn la mac ɛ lath kɛ jɔɔdɛ. Ɛnɔ, kɛn ti ŋuan lo̱ŋ ti kɛn kɛ kɛp. Gua̱a̱k ko̱r dan ci tuɔɔk, la ko̱r ɛ pan ɛ ci tuɔɔk kam jiecɛn Bor kiɛ ŋuɛ̈nɛ Nuääri. Kɛn kumɛ Kiir Mayardit la ja̱ŋ nin kɔn in ci ko̱r ikɛn a käp Nuääri. Ɛnɔ, kä Ulaŋ. Ca kä joc kä Gɛl Acial, cɛ mɛn cia liŋ kä Baliet, a lo̱c ci Nuääri kiɛ ŋuɛ̈n Nuääri kɛn wen wi̱ni mi. Kɛ ɣöö bi kɛn nɛy ti kɔn la ji̱ tɛ̈r Nuääri tin go̱o̱r ɣöö dee kɛ Nuääri dee kɛn kɛ näk kɛn diaal kiɛ dee kɛn kɛ bath rɛy ro̱o̱l South Sudan. Ci ŋuɛ̈ni Nuääri kɔn tin te rɛy ro̱o̱l Nuääri ci kɛn go̱o̱r nɔ bi kɛn nɔmɔ bi kɛn thuk. Mɛn ca kulɛ lat ɛ kɛn, ci kɛ lat ni ɣöö ci kɛ rɔ woc kiɛ ci kɛ withdraw. Kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö bi na wee wä nhiam kɛ ɣöö nɛy ti kɔn la dec ni SSPDF kɛ Agwelek Force kɛ Abishok Force la dec ni ja̱a̱ni diaal. Wa kɛn go̱r kɛn ɣöö use kɛn civilian kiɛn, la civilian ja̱a̱ni kɛn tɛɛt, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ näk rɛy ko̱r ɛmɔ. Ɛnɔ, ci ŋuɛ̈n Nuääri kɛn cu guic ɛn ɣöö ci mɛ gɔaa. Ala nɛy ci nɛy tɛɛr ɣöö bi nɛy kuäär bi nɛy ɛ ka̱n kiɛ bi nɛy wi̱i̱ bi nɛy kɛ mac. Tëë nɛy ni cuɔ̱n a kä ɣöö ɛ nɛy ca bi mi näk dhɔra. Ɛ jɛn ɛmɔni. Ala jiecɛn Bor duniɛn ci movement, it is never a movement. Kɛ nɛy ti gaŋ ni wecdiɛn, gaŋ ni community diɛn, gaŋ kɛ ni gaatkiɛn, gaŋ kɛ ni dhɔriɛn, kɛ nɛy ti go̱r kɛ jɛn ɣöö dee kɛ näk. Ce̱tkɛ mëë ca lat ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Museveni nɛmɛ rɛy wec kä Ulaŋ, kä Nasir, kä Luŋ Cuk, mëë ci kɛn naath ci kɛn kɛ bök kɛ chemical kɛ rɛy nhial kä bök kɛ naath. Nɔmɔ, ɛ jɛn ëëdan ɛ ci tuɔɔk ca yɛ guic ɛn ɣöö kumɛ nɛmɛ, cɛ go̱r ɔ bi Nuäär bikɛ tëk. Go̱r ɔ bi Nuäär kɛn diaal bikɛ thuk. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛn ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Mi tëëkɛ Nuäär mi met kɛ Kiir Mayardit ram ɛmɔ cɛ la Nuäär ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö cɛ nhɔk ni jɛn ɣöö ba Nuäär ba kɛ thuk. Ɛ mɛn jɛn run mi ca Nuäär ya kɛ thuk ro̱l Nuääri jɛn bɛ wuni mɛn jɛn bä ba jɛ jek. Nɛy ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ nin kɔn go̱r jɛ na̱k kɛ Nuääri. Mi na̱k kɛ Nuääri kä ji̱n ɔ ti kui̱ ja̱a̱ni, ti kɛ riɛk. Mi ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ti kɛɛl kɛ kɛ diri cu biɛt bä gua̱a̱thdan ti thi̱n ci thok ci dee lɛl a lɛpi. Kɛ ɣöö nɛmɛ run bɛ ji̱ moc kɛ tɛ̈r ŋuan kɛ Nuääri diaal. Kɛ ta̱a̱dan go̱o̱r jɛn ɣöö dee Nuääri dee kɛ näk kɛ jɛ kɛ your own benefit. Min kualɛ cɔl ɛn ɣöö di̱t luaac kɛ ɣöö mɔc ji̱ kɛ yio̱w bi dämuɔɔr bi ɣöö näk kiɛ bi dhɔrun bi jɛ betray. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ŋäc kɛnɛ gua̱a̱n ɣöö ji̱n mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi kumɛ Kiir Mayardit bi jɛ join kiɛ kumɛ ja̱a̱ni. A jɛn ɣöö bi community du bi kɔn betray, bi go̱r nɔ bi na bi kɛ näk thi̱n, kiɛ bi mi jiäk ɛlɔ̱ŋ bi la̱t mi bi lɔc community kädu bɛ jiäk kɛ ji̱ kɛ jɛ. Ɛnɔ yɔ mi ci community du ci community Nuäär mi ci yar kiɛ ci ji̱ yuan mac ba ji̱ kulɛ nhɔk ɛ gua̱n tɛɛrdan go̱r ɔ näk Nuääri. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan lät enemy jɛ, enemy Nuäri kɔn tin go̱rkɛ jɛn wä nak kɛ Nuäri. So nɔmɔ, dee ram mi dan dɔ̱ŋ di jɛn liŋ kɛ mi dan lɛ rɔɔdɛ. Wä Nuäri wä kɛn ɛ gɔaa, jiɛ jɛn bo̱o̱r wee gɔaa, thilɛ kɔn lɛ riɛk kɛ ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. So jɛn dan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl. Kɔn ko̱r mi cɛ tuɔɔk, la tëëk rik ti ŋuan bä ti tuɔɔk thi̱n. Ŋäc kɔn, but duŋni ɣöö ca enemy kiɛ ji̱ tɛ̈r cakɛ yi̱k joc kiɛ cakɛ dhil joc. Gua̱a̱th ëëdan ɛ kɛn ɛ bäkɛ dhɔr Nuääri kä dɔma ɛ ben kä Ulaŋ. So ɛn täämɛ cakɛ joc, cakɛ nyɔk ɛ pa̱th kɛ kui̱c mi bä. Ɛ Lɔw Nuäär ɛ ci ko̱r mɔc ɛ ci ɣöö raar. Ɛ nyɔk rɛy wec kä Mayɔm canɛ ŋa̱c ɛn gɔaa ɛn ɣöö ŋuɛ̈t Nuääri ɛn wi̱n mi bä kä jiɛc ɛn bo̱r bä cik ro̱diɛn lɛn rialikä bä koc kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn ja̱a̱ŋ. Ci kɛn go̱o̱r ɣöö tëëkɛ mi la expansion da̱a̱n lät kɛn go̱o̱r kɛn ɣöö näk kɛn Nuääri kɛn diaal, but ca jɛ kulɛ ŋäc ɛn nɛy ti kɔn tin te nhiamdiɛn. So nɛy ti kɔn ɛ ŋäcɛ kɛ ɣa̱l tin kulɛ cuuc ɛnɔnɔ. So a cä num lɛ kɛn ɛ wiak kɔn ɛk ɛn ɣöö nɛy ti kɛ nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛn ni Doctor Riek Machar, Doctor Riek Machar jɛn tëë ni rɛy wec kä Juba. A cɛ te dhɔr Nuääri kiɛ wec Nuääri mɛ naan ɛ cuc. Ɛ kuäärɛ jɛn thɔ̱ŋ ɛmi. Ɛnɔ, but mi ba naan näk kɛ ciötdɛ. Of course dee na rin yi gaŋ ci na dee pal ɣöö i̱ ko i̱ Riek Machar ko ci support. I̱ bi cu biɛt kä ji̱n ɛ ba i̱ bi näk. Ɛnɔ, thil ja̱a̱ŋ thil kɛ ɣöö ji̱n ku ŋak ku support as long as ɛ ji̱n Nuäär. Ɛnɔ, kä ti kɛ riet mi dee lar ɛ lo̱k min jiäk lät kɛn ɛ ba i̱ dhil näk kɛ kɛn. So nɔmɔ mi dee thi̱n. So jɛn da̱a̱n ɛ go̱r nɔ dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɛmɛ. So mi dunan kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ kɛ kum Kiir Mayardit ɛ thuɔ̱k. Ɛ raan ci guic ɛn ɣöö bɛ guic ɛn ɣöö ɛ duŋ mi la ŋar kiɛ mi la luar. Ci kɔn tuɔk ni wal ni kɛ 2013 ɛ ca kɔn näk. Kɔn ɛ tin kɔn ɛ kɔn ɛ ŋi̱ny mëëdan ɛ tuɔɔk. Ko kɔn ɛ kɔn te la tuar bi nɛy kɛ kɛt kɛn ja̱a̱ŋ ŋäc ɛn te jiäk te kɔn ɛ kɛn kɛ la̱t kä Nuääri. So reminding ni jɛn ko nɛmɛ ci mi pay tuɔɔk ɛ nyɔk te cuali Nuäär wɛ̈ɛ̈w te tekɛ thi̱n. Min ɛ wä bi mi cuali ca mɛc thilimu bi jɛ wä ji̱ kä online. Go̱rɛ ni ɣöö ma cäŋ ɛnɔ bi jek ca mɛc thilimu ɛ Nuäär wɛ̈ɛ̈w bi jɛ jek ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ko̱r ɛ kɔn ɛ tuɔɔk kä Pagak kɛnɛ ko̱r ɛ ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn dee ci tuɔɔk ro̱l Nuääri mëë ca Nuääri ca kɛ la̱t ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ Nuäär wɛ̈ɛ̈w. Ɛ duŋni ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ci mal bɛ ben kɛ 2018 cua kɛ päl kɛn diaal ɛ tɔ̱. Ɛ mɛni ɣöö i̱ Nuäär wɛ̈ɛ̈w i̱ mi tëër cua yɛ päl ɛnɔ. But ɛ tämɛ ci kɔn tekɛ Nuäär wɛ̈ɛ̈w mi bec ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th kä tamɛ ci tam dee raan dee rɔɔdɛ jakä bi rɔ kɔakä ja̱ŋ ɛ jɛ. So kɛ this time ca Nuäär ca pa̱r wec mi ji̱ Nuäär mi lo̱k Nuäär is better deri biɛt gua̱a̱thdan ti thi̱n thi̱n ɣöö bi rɔɔdɛ expose ɛn tämɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th, so gua̱a̱th mɛni li̱w ni na thi̱n ci gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ di ruany ji̱n ɣöö i̱ bi Nuääri bikɛ i̱ Nuääri kɛ nɛy ti jiäk i̱ to̱ i̱ jakä kumɛ ko a wä rɛydun i̱ yɛ wee näk. Nɛmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thilɛ do̱r mi dee rɔɔdɛ kɔakä do̱r. So nɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛ remind. Mi ji̱ ram mi li̱ŋ gua̱a̱th mi kä Nuäär online bi ŋa̱c ɛn gua̱a̱thdan ɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. So cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Nuääri kä always ni ciaŋ bä ni gua̱thni diaal bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Nuäär. Ɛnɔ. So nɛmɛ ɛ di̱i̱l i̱ jɛn ciɛ liak kä ciɛ ŋu mi ca ji̱ dap la gat Nuäär bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Nuääri. So thilɛ mi dɔ̱diɛn. Jɛn naan ɛ go̱o̱rä dee la̱r yɛ kɛ nhiam nɔmɔ. So kɛn ɛ rut amɛ wany kɔn tha̱a̱ŋdä. La cuŋni kɛɛl kɛ Nuääri cu mɛn walɛ. So ram mi ci cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëë rɛy rikä. Right now Nuääri ci mi la nɛy a lär yɛ. Ci nɛy diaal cikɛ wake up ɛn tämɛ. Nuääri cikɛ wake up, cikɛ ker, ciɛ lɛ la ta̱ydan min ŋot in ɣöö ji̱n ni̱ni i̱ dɔ̱ŋ Nuääri ŋot kɛ niɛn. Dee jiök ɛn ɣöö kac yɛ Nuääri cikɛ ker. So mi wi̱i̱ rɔɔdu yar ɛn tämɛ ŋäthɛ mɛ gua̱a̱th ɛ nhiam bä bɛ ŋot bä wëë jiäk kɛ ji̱. So ca nyuŋ ti jiäk lät ni tɔ̱ cakɛ bi pa̱r wi̱i̱ kɛ gua̱a̱th ɛn ti nhiam. So canɛ ku ben ŋuɛ̈tdan ca la̱t ɛ Museveni ɛn walɛ. Museveni kuäär Uganda, cɛ wee wecdɛ ɛnɔ. Kä cɛ wä baaŋ ɛ thilɛ mi cɛ la̱t. Thilɛ mi cɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan ci run a ben kɛ rɛy nhial baaŋ ni pan. Ɛn walɛ bä cɛ nyɔk loc jɔk bä lɔrä baaŋ cɛ loc rɛy wecdɛ. Ɛnɔ ci nɛy ri ŋuan lo̱ŋ ci lɔcdiɛn cɛ jiääk kiɛ cɛ jiath. Kä mi naan ca la̱t ɛ Museveni kuäär Uganda. Kɛ ɣöö jɛn cɛ Kiir Mayardit cɛ jɛ pen ɣöö dee Africa Union dee kɛn jek kɛ Doctor Riek Machar kuäär SPLM-IO. Museveni ɛ jɛn ram ɛ jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ mɛn yär ni kɔn la Nuääri. Ɛnɔ kä jɛ ramdan ɛn com Kiir Mayardit ɛn ɣöö ji̱n Doctor Riek Machar ɛmɛ yiɛnɛ ce̱tkɛ mëë cia liŋ ɛn ɛ kä gatdɛ puɔ̱nydɛ ɛn Yoweri Museveni ɛn ɣöö ci gatdɛ lar ɛn ɣöö Nuääri bä kɛ näk kɛn diaal. Cu nyɔk lar ɣöö ɛn cä cuc kɛ näk Nuääri. Diɛw jɛ mi ji̱ ram la nyiŋ la ka guut in ɛn of course cäŋ ɛ yɔ̱ŋ ko kä ni̱n kɔn latdɛ kä Twitter kɛ nyiŋ yuaŋni kɛn mi ci wä guic jɛ. Ɛnɔ lɛl Nuääri lɛ jiök ɛn ɣöö muɔcɛ kɛ ɣɔ̱k ti ki̱n da̱ŋ diɔ̱k. Ɛnɔ kä muɔcɛ kɛ mɛn da̱ŋ rɛw. So ram ɔ ram mi tëëd bɛ rɔ lɔ wä yor bɛ community diɛn bɛ nyɔk wä attack. So ɛn gat Museveni mi lätdɛ. Cirɛ kɛ yɔ̱ŋ, but in reality cia nɛn ɣöö cɛ kɔn bök kɛ chemical, so ɛ ŋäc kɔn mi naan cɛ lat. So ca jɛ mi pa̱r wi̱c mi naan ca lat ji̱ Uganda ever. Okay, ti nyi kɛn lat kä Nuääri. So ram dee pa̱r wi̱c ram ma mɔ ci Nuäär jɔɔ. Ci Nuäär. Ɛn näk dan nak kɔn a juɔ̱r cim bi kɔn a pär wi̱c banɛ kɛ yi̱k record kɛ kɛ history ni ti bi ti thi̱n. So tin ca lat ɛ kɛn ci kɔn näk kɛ näk mi ci ɣɔt ɛ lot. A jɛn ku kɔn lɛ la go̱r nɔ dee kɔn tekɛ mat dee kɔn ran mat kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ mi jiäk. Ɛ tëëkɛ ruac mi go̱o̱rä bä ti̱em nyɔ gua̱a̱th mi ca lat ɛ wut ɛ dan ɛn kɛɛp, mɛn kɛɛp Rwanda wut ɛ cɔal kɛ Paul Kagame. Ɛnɔ tëë ruac mi ca lat cɛ wee wec mi juri mercenary ni. Mi la juri mercenary ni kä kɛ ɣöö bikɛ ko̱r ɛ bi tɛr. Cɛ wee wec ɛmɔ puɔ̱nydɛ tëëkɛ riɛk. Wec ɛmɔ tëëkɛ riɛk kua̱rkɛ ti kɛn kɛ riɛk. Jɛn kä thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɛn bikɛ fail kiɛ ba kä take over. Wec mi ti mi la jur na jur ni mercenary ni. Nyoth jɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn mercenary ni tɔ̱tɔ̱ ci kɛn wecdu ci kɛn bi no̱o̱ŋ mal. Bi kɛn ɛ create ni problem dɔ̱diɛn kɛ ɣöö ba kɛ kulɛ pay kɛ yio̱w ti ŋuan. Ba kɛ kulɛ mɔ yio̱w ti ŋuan mi ci riɛk mi cɛ thuɔ̱k bikɛ riɛk dɔ̱diɛn bi kɛn ɛ create. Ɛnɔ tëëkɛ ruac mi cɛ lat inɔnɔ. Nɛmɛ wëë kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. South Sudan Kiir Mayardit cɛ ji̱ Uganda cɛ kɛ kɔk. Ɛn ɣöö ba Nuɛɛr ba kɛ näk. Okay, do not forget this thing ever. Okay. Ji̱ Uganda ca kɛ no̱o̱ŋ rɛy wec lɔr baŋ no̱o̱ŋ kä kɛ ɣöö bikɛ Nuɛɛr bi kɛn kɛ bi näk. Ji̱n Nuɛɛr. Cu mi lar ɣöö ëë ca kɛ no̱o̱ŋ kä South Sudan kɛ ɣöö bi kɛn South Sudan bi yar. No. No̱o̱ŋ kɛ rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö bikɛ Nuɛɛr bi kɛn kɛ bi näk. Kiir Mayardit kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ, jɛ ramadan ɛn jek yio̱w. Mɛn käm kɛ wut ɛmɔ. Mɛn käm kɛ Museveni kɛnɛ gatdɛ ni Muhoozi. Inɔ kä parliamentdiɛn kä kɔɔdiɛn. Cɛ ŋëëdan ëë ci koc ɛ tuɔk ɛ Nasir cu kɛ request kɛn thop kɛ pɛth kä cua dec ni diaal yuakä no̱o̱ŋ. Cia bi nɛn ɣöö cikɛ nɛ kɔn in cop kɛ jɛn da̱ŋ rɔ tui̱c ci kɛn kɛ näk. I̱ cuɔl kɛ jɛ wut i̱ cual kɛ Majur Dak. So Kiir Mayardit ɛ plan mi cɛ rialikä already, but Kiir is failing. Di nɛn mɔni kä ja̱l mi jälɛ jɛ cäŋ a ja̱l cɛ bi luäŋ ni ɣöö bɛ pɛth ti nhiam bɛ kɛ cop bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kiir is already cursed. Cɛ fail. So kɛn this mercenary tin kɔn ya jur. Mi wä yio̱w kɛ wä kɛ thuɔ̱k Kiir Mayardit bia nɛn bikɛ bath lɔrä baŋ. So nɛ mɛ go̱rɛ jɛ dee jɛ tiɛm yɛ ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk jɛ kɛ lɛr rɔ̱diɛn. Bye bye.